No, ustedes no. Ustedes están bien tiritos. Primero coman y luego le ayudan al novio. Los chocomiles luego los apuntan. ¿Yo? ¡Ay, mi cocina! A ver, ahí está el novio, ahí está la novia. A ver. Presten algo a la novia, que la ayuden para que pues esto sea más formal. A ver, todos juntos, una bonita forma para los novios. A la de tres. Una, dos, tres. ¡A la río! A ver. Parece que le están diciendo a mí nomás, pan. Ahora, ¿qué pasó? Bueno, a ver esa forma que se escuche bien bonita, que no se escuche como en los partidos políticos, hombre. A ver esa forma bien bonita para los novios. Una, dos, tres, ¡arriba! Que se escuche que son de acá de Guadalupe, Xonacatepec, Puebla. Ahí está la novia, cuidado con el novio, A ver esos secretarios que quieren ayudar al novio, chica. Ahí están. A ver, 2, 3 hombres, bien cuerpotes. Ay, ¿qué pasó? A la gordita, con bigote. A ver, no hay hombres, hay más mujeres que hombres. A ver un grito de las mujeres. De las mujeres chismosas. A ver un chiflido de los caballeros. Bien fuertotes como yo, chicos. Un chiflido para los del sonido. ¿Qué pasa? A ver otro chiflido para el sonido. La banda los saluda así. A ver un chiflido para el novio. Ay, ¿qué pasó? Pasen una flor. Ahora sí, iniciamos con las mujeres. Pero oigan, ahí nomás veo 3 mujeres. Con la novia 4. Necesitamos otra mujer ahí. Con 4 mujeres. Ah, ya están las 4. Novia Inocencia. A ver. Novia. ¡Novia! ¿Con 4 la hacemos? ¿Qué? Bien rudas. Acá están los técnicos. ¿Sí o no, mi Arturo? ¿Dónde el técnico? Ajá. ¿Quién sabe, Chantorín? Métete al canal. Ahí está. Iniciamos, a ver. Ay, qué bonito bailan como en el video. Pellizcan el novio la nalga por lo menos, hombre. Un jaloncito de cachete. ¡Duro con el novio, duro! Pinche novio, ni siquiera lo mueven. ¡Dele duro! ¡Ay, pellizquen la nalga! A ver. Párale. A ver quién lleva la fila. A ver que le va. Eso. A ver, ¿cómo te llamas? Suma.
a Norma. Dice que súmese las ambulancias, que chillan y nada que corre. A ver, Norma, vamos a ir a la vuelta de este lado. Más larga la cola, más larga la fila. A ver si me entiendes. ¿Sí? Yes, very good. Okay. Yes. Ahí está. Viene de allá de Puebla. ¿Sí o no? Afuera. Así que